Það sem maður hefur nú ekki sett inn myndir á búrumiðaninu hérna síðan í bara mæi eða eitthvað eða fyrr. Má best að láta vera því. Hér eru endlirar og angistrar, rauðar angistrar. Ég veit ekki hvað vel þetta sést. Það hefur lítið verið gert fyrir búrun í sumar þannig að það er nú kannski ekkert allt og gott ástand aðeim. En tökum sirpa á þetta. Hér er krybbapar með seiði. Einhver assa sem sniglar hérna. Það lítið annað. Þetta brjálaður köttur. Bara brjálaður köttur. Hér eru eitthvað á angistur sem í ýmsum stærðum. Eitthvað grams. Það diskusabar törkis. Ungi fiskar báðir og hrættir fólengi myndavélar. Ég bara fallegi fiskar. Þetta líka törkis sem var típan reyndar með hrognúða. Ég heiti þetta alltaf. Eitthvað angistur þetta út hérna. Eitthvað lítið að sjá. Diskur sem var, hitt sem blott. Fallegi diskur. Það sést nú lítið. Hvað í fjölur? Hér slatti á diskur sem Elvar Örn Sigurðsson á. Ég náttúrulega að stela ykkur að þeim. Líta bara mjög vel út. Ekkert tættir uggar eða neitt. Mjög fallegt seið. Þetta verða flotta fiskar. Þetta undan þessu hérna pari. Það vill ekki láta sjá sig. Við erum ekkert að trufla. Hér svona grams, diskusagrams. Einhver sem svona í... Ég að fá að stækka henni í rúleitarum. Þetta svolítið skemmtilegt par. Alltaf viljutt, æðir að glerinu leið og komið er að því. Upp á alls fiskarnir sem að það erum elvari. Já, mér líka. Eða svona allan að eitthvað. Mér ekkert mikið myndagelna þessi, sko. Red and Blue Turkish. Þetta fallegt pitsumpar. Merkilega fallegi fiskar.
Virkilega fallegi fiskar. Og svo það hérna stofubúrið, maður kallið það. Með eitthvað grams hérna. Það eiginlega megnið diskus. Jú, barbar. Og kvartarassar. Og góbi. Það svona eitthvað grams. Eitthvað grams. Það lifa nú ekki öll kvíkind í þessum hita. Og rækjubúrið. Það nú. En nú eiginlega bara eitthvað frumskóður. Allt í rugli. Allt í rugli. Það einhver og nokkra rækjur og sefelur líka hérna eins og margir þekkja hérna og annars er nú lítið merkildi það eitthvað líka upp á því haust þetta bara fínt vona að þetta komist til skila